Hello, moi la naam tu Dr. Aryan ase. Moi consultant orthodontist ase at Faith Hospital Dimapur. Aji to for the National Dentist Day na 6 March te moi khan itu kotha kuribole aise ki dental hygiene, oral hygiene to na it's very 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 important. Itu to dant safa rakha, mukh safa rakha bishi important ase. Itu karne most important ki ase, din te dui time brush kuribole lage. Morning te, rati te. Rati ghuma age te brush kura to very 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 important ase. Manu khan ki kore, rati ghuma age te brush na kore. Bacha khan ki kore, rati te chocolate khabo, ki khabo, na khabo, biscuit khabo, ghumai jabo. Nai. Rati te ghuma age te brush kuribole lage. Aru brush kura piche te ki bi khabole na lage. Aru din te bi apni office te ase, apni kam kuribole jaise, apni school te ase, brush kuribole na pare, to olop pani loibi, pani loi kena bhat kha piche te pani loi kena bhal para rinse kuribi. Rinse kura piche te apni la mukh safa hoi jabo. To jinika koise brush kura very important. Brush kuribole din time te na pare, rinse kuribi pani para. Thank you.